Para los que están empezando, escuchen bien esto. Yo también empecé sin nadie, gonorrea, sin seguidores, sin plata, sin contactos, sin ni un hijo de puta que me dijera vos podés. Me tocó solo, como a muchos les toca. Pero sabes que eso es lo que te forja, eso es lo que te vuelve un guerrero, no uno más del montón. Porque cuando no tenés a nadie te toca creértela vos solo, te toca levantarte cada mañana y decirte yo voy a romperla así me esté llevando el putas. Yo también grabé mis primeros videos con un celular quebrado. Yo también hablaba solo en stream para 2 personas y una era mi mamá. Y claro que me dio pena, claro que me dio rabia, pero me la tragué toda y seguí. Así que si hoy estás empezando y sentís que nadie te apoya, te tengo una noticia. Vos no necesitas aplausos para empezar a hacer ruido, parce. Créetela, trabajala, no pares. Porque el respeto llega cuando demostrás que sos de verdad. Y si nadie cree en vos aún, tranquilo, yo sí creo, hijo de puta.